E whakapono pū ana au kei roto i ngā Māori katoa te pito mata ki te ako i te reo. Kei roto i ō rātou whakapapa, mai, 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 taka rawa mai ki tēnei wā, kei reira tonu, engari kei roto i te nuinga o tātou e moe ana. Ko wera taku, taku akiaki i ō tātou matamata huānga o te ao Māori nei, kei roto i a koutou, kei roto i a koutou, hoi anō tā koutou he, he rapu i te ara e oho ai te reo i roto i a koutou, kia tīmata ai koutou ki te ako. Ā, ka tīmata ana koutou ki te ako, ā, ka rongo koutou i te hua, i te hua o te ako i tō tātou reo, te hua ā-wairua, te hua ā-tinana, te hua ā-ngākau, ērā momo, te tini o ngā hua ka puta, e mōhio ana koe, e mōhio ana tātou. Ko te rau o taketake tēnei e mihi atu ana ko Stacey rāua ko Scotty Morrison ngā pūkōrero i tēnei rā. E kōrerotia ana te aroha nui ki te reo Māori, nā reira anō hoki tō rāua aroha ki a rāua anō i tipu ake. Ā, ko te aroha ki te reo Māori tonu tērā e ārahi ana i ā rāua mahi i a ia nei nā. Ko Stacey rāua ko Scotty Morrison, ko te rau o taketake tēnei e pāpāho ake nei. Scotty, Stacey, tēnā kōrua. Tēnā, tēnā kōrua i tātā mai ki tā tātou kaupapa. Kāre ata mōhiotia anau he aha kaupapa kōrero mā tātou. Ahoi anō, waiho mā Ranginui e ārahi. Ah, nā Topa ka ora. Nā Topa ka ora, ah, ka kapo ai whakarau mai. Engari e mihi atu ana ki a kōrua, ko whai wāhi mai. I runga anō i taku mahara, kua tino tāmia kōrua e te mahi. Whakaora i tō tātou reo. Whakaako i tō tātou reo, whakangungu i te iwi kia aroha nui mai ki tō tātou reo, ērā tū hai āhuaranga katoa. Engari me waiho ki kō muri pea ngā mahara i te wā i tūtaki ai kōrua. Oh. I te mea e taea, e taea pea e tātou te kī ake, nā te reo kōrua i paihere. Nē, e tika ana tēnā whakapae? A hēnā kōrerohia mai. Well, kāre i whakawhiti i te raina. Engari ko au tana kaiako i taua wā. Ehara i te mea ko koe taku kaiako, i te āwhina koe. Kaiako taupua, kaiako taupua. Ko Te Kauhoe kē te kaiako, engari kāre a Te Kauhoe i wātea ki te whakaako i ana tauira mō ētahi wiki, ka tono mai ia kia riro māku āna mahi e kawe mō ētahi wiki. Engari i mōhio māua ki a māua i mua atu i tērā, nā te mea, I roto māua i te whare pāpāho kotahi e mahi ana, ko My FM. Ko ia ki a My FM, ko au ki a Ruia Mai. Nā reira, i mōhio māua ki a māua, engari kāre i paku aro mai ki a au. Ahakoa aku, ahakoa taku tū ki mua ki te rotarota atu me te pōhirihiri atu, kei konei ahau, kia ora, ko wai tō ingoa, engari ka, pēnei ia. Nā te mea, he wahine ngākau pono ahau. Nō reira, i te hono au ki tāne kē, nō reira ehara tēnā i au. Ka kore e kōtiti taku titiro ki tāne kē. Ā, engari ka tīmata, oh, ka wātea ahau, ka wātea ia, ka paku rerekē te haere. Engari te ako koe i te reo i tērā tāima, nē? Āe, āe, he, he kura pō wēnā. Nā, nā ō māua hoa māua i āta whakapiripiri, i āta, i āta akiaki kia, kia, kia hono māua, ko Te Kauhoe tētahi, ko Cara-Lee Connolly tētahi, Tangiau, ko ia tētahi, you know, i te āhua. Navak hoki. Navak, kōhimuhimu ki ō māua, oh, pēhea ō whakaaro ki a, pai, pai māu, e wahine pai māu. Ka pō me te heahea hoki. Nō reira, ā, i waimarie māua i a ratou. I te āta whakakite atu i te mea kei mua tonu i te aroaro. Āe. Yes, kei mua tonu i te aroaro, kāre i kite i mua. Ā, te wawaetanga mai o te ara. I whakatauria e kōrua, ko te reo Māori tērā ka ārahi tonu i a kōrua, ahakoa he aha ngā mahi ka oti a kōrua i ngā rā te haere ake, i āta kōrerohia tērā take e kōrua, i āta kī taurangi rānei kōrua ki a kōrua, ka ngākau pono kōrua ki te reo, ka noho ko te reo hei taumarumaru i a kōrua, haere ake, haere ake. Te whānautanga mai o te mātāmua i pērā, i pērā māua. Āe, i te wā e hapū ai, āe, te wā e mārena ai. I, 60% pea, 70% o te wā, ko te reo Māori te reo kawe i ā māua kōrero i waenganui i a māua. I taua wā, engari te wā i kōpū ai ia, i hapū ai ia, ka tino, ka āta noho māua ki te whiriwhiri me pēhea tā māua whakatipu i tēnei tamaiti, ā, i reira ka, ka ngākau pono māua ko te, ko te reo Māori anake atu i tēnei wā, ā, haere ake nei te wā, ā, me, me whāngai i te reo tupuna ki tēnei tamaiti. Te reo ūkaipō hoki. Nō reira, he rerekē noa atu tēnā āhuatanga i ngā āhuatanga o māua tamarikitanga. Ā, kāre māua i tipu ake i te reo Māori, nō reira, āe, i whakatakoto rautaki, engari kāre māua i āta whai whakaaro ki ngā, ngā tairo, ngā, ngā uauatanga, ngā. Pikinga, heke, ngā uauatanga. Engari, i kitea, Katahi, ka kitea he raru, he uauatanga ka kimihia tētahi rongoā. Ā, nō reira, i a māua e whai ana i tērā huarahi, ka kite māua i ngā uauatanga, ka ngana ki te āwhina i ētahi atu e ngana ana ki te whāngai i te reo ki wā rātou tamariki. Koina, koina noa iho te, te pūtaketanga o wā māua pukapuka, ngā rōpū pērā i a Māori for Grown Ups, i te ngana noa iho kia whai hoa kōrero, ā, kia whai hoa kōrero ngā tamariki, me te āwhina i te iwi. He aha rānei, ko wai rānei, ko hea rānei ngā whirinakitanga mō kōrua i te wā e takahi ana kōrua i tērā ara? I te mea he ara tā pokopoko, nē? I roto i te ao e huri nei ērā momo āhuaranga katoa, e hoki nei aku mahara ki te taima i kōrerohia e tāua e Stace te taha ki tētahi kura Pākehā nei, e whakahaere ana i ngā akomanga me tō kōrua ngana, me tō kōrua tino ohiā ake kia whakahaeretia, kia whakatūria rānei tētahi puna whakaako reo Māori. Me taku mōhio ehara i te ara māmā, he pēre nuku, he ara papatoi ake. Nō reira, ko hea ngā whakawhirinakitanga mō kōrua i a kōrua e takahi ana i tērā ara tā pokopoko? E tika, ko Wharehuia, i noho mai a Wharehuia hei whakaruruhau mō māua. I te wā e whiriwhiri ana i ngā ingoa o ngā tamariki ka whakapā atu ki te Wharehuia kia āmenehia e ia, kia whakaaetia e ia. Ka mutu, i roto i ā māua mahi katoa i te wā e ora ana a Te Wharehuia, i noho mai ia hei kaitohutohu pou whirinaki mō māua. Engari, Me Papa Timoti. Me, me, me Papa Timoti anō hoki, engari ko ō māua hoa tonu rā, pēnei i a Janine Tāmati mā i āwhina ki te whakatū i te rōpū Māori for Grown Ups, Irene Hēnare, Rui Āperehama, ka, ka hui mātou ki te, ki te whakapakari i te, te whanaungatanga i waenganui i a mātou, nā te mea he tamariki ā mātou, me, o, me te hiahia i waenganui i a mātou kia whakatupuria ēnei tamariki ki te reo. Nō reira, me kī i te, i te wāhi kotahi o mātou whakaaro. Nō reira, e ngākau tapatahi mātou ki te whakatū i tētahi rōpū whakahuihui i ngā whānau o te takiwā nei. Ehara i te mea, me kī, ko tō mātou kaha i, i, i hua ake i roto i tā mātou whakakotahi i a mātou. Ka mutu me mihi hoki ki ngā kaupapa pērā i a 1000 Kaika, ngā kaupapa i whakatūria ai e Ngāi Tahu, e tōku iwi. Nō reira i whai wheako mātou katoa, ka mutu i kitea ngā wawata, ngā tūmanako kia whāngaihia tō tātou reo ki wā māua tamariki, otirā ki ngā tamariki Māori katoa. Nō reira i whai kaha mātou katoa. i a Ngāi Tahu, nā te mea nō Ngāi Tahu hoki a Janine, i kitea hoki te tauira, i kitea hoki te māramatanga me te pitomata o te kaupapa. I pēhea rawa ngā whakaaro o tō pāpā? Moe nei ki tō pāpā, a JD, a James Daniels, tino rangatira. E kōrero pono atu anō ki a koe, tangata ngākau pono ki te kaupapa Ngāi Tahu, ki tōna iwi. Aroha nui ki tōna iwi. E, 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 me te mōhio iho, he tohunga i roto i ngā mahi pāpāho, reo irirangi, engari ehara i te tangata kōrero Māori. I tērā wā, kōrero Māori ana i a ēnei, engari i tērā wā, ehara, ehara i te tangata kōrero Māori. I pēhea rawa ngā whakaaro o tō pāpā i te wā i oti a koe te, te kī atu ki a ia, ko te whakatipu māua i ā māua tamariki ki te reo Māori, ko te reo Māori te reo kōrerorero i te kāinga, ērā tū hai āhuaranga katoa. I pēhea rawa ōna whakaaro? I tono māua i a ia rāua ko Bev, tana māmā, ki te noho hei kaitohutohu ki te reo Pākehā ki ngā tamariki. Nō reira, i whakanui māua i a rāua me te reo Pākehā mā te kōwhiri i a rāua hei kaiāwhina, kaiārahi i te reo Pākehā. Nō reira, i whai whakaaro māua ki a rāua, kia kore ai rāua e... Hoatu tūranga ki a rāua. Āe, e, e kore e āmaimai, ahakoa i āhua āmaimai tonu. Ā, ki au nei kei te mīharo tōku pāpā ki tēnei āhuatanga. E kore rawa ia e, e matapae ka pēnei te noho, ka mutu ko māua anake ngā mea kōrero Māori i roto i tēnei whakatipuranga. E ngana ana ētahi, engari ā, ka kōrero ia ki ana mokopuna me te kī atu tēnā koa āwhinatia mai, ā, me whakarite ētahi āhuatanga kia, kia ako ai a Koropops. Nō reira, e mihi ana ki tana hūmārie. Engari he rerekē tōna ao, 65 ōna tau ināianei, ā, ki te tipu ake koe i Ōtautahi, i aua rā, ka rerekē ō whakaaro, ka rerekē ō wheako, ā, i whai ia i te ao pāpāho kaua i te ao kōrero Māori i taua wā, ka mutu tokomaha tonu a ngā tāngata o tana reanga i pērā ai, i pērātia ai. Ehara i te mea he kōwhiringa noa, he kōwhiringa, ā, i tutuki i runga i ngā āhuatanga o te wā, ngā tāmitanga o te wā. Me koe, he Pākehā taku māmā, he Māori taku pāpā, engari māku e mea atu, ko te whanonga o taku māmā, ko te wairua o taku māmā, ko ngā uara o taku māmā, ko ngā mātāpono o taku māmā, ko ngā tikanga a taku māmā, he Māori ake i taku pāpā. Nā te mea, ko, ko taku māmā te mea kaha ki te pōhiri aku hoa kia haramai ki te kāinga, ka kaha tana whāngai i a rātou, manaaki i a rātou mēnā kei roto i te kāinga. I he wahine marae. E, he wahine marae. Ah, ah. Taku pāpā te mea i roto i tana ture mea ana, hoha o hoa, puta, haere te pīrangi ki ō hoa. Mēnā ka tae mai ētahi o aku hoa, ka kati i te kua. Te mea, haere, haere koutou ki wāhi kē. E, āhua pērā, nō reira, ko taku māmā te mea i tino, Ahakoa he Pākehā, i kaha tana tautoko i aku whāinga i roto i te ao Māori. Ka tīmata ana ki te ako i te reo Māori, koia te mea i tino akiaki au, ah, pai tēnā, me takahi koe i tēnā ara. He pai kia mōhio koe ki tō reo. Kāre taku pāpā i tūtaki ki wā māua tamariki mate i mua i te whānautanga mai o Hawaiki, engari e whakapae ana ahau mēnā i konei tonu ia, ka, ka poho kererū katoa ia ki te āhua o tā māua whakatupu i ngā tamariki me te mōhio o ā māua tamariki ki te kōrero i te reo tupuna. Ā, ātia he ara, he ara tāpokopoko, he pukenga, whai, whai pukenga kōrua tahi. Ehara i te mea i roto i te ao pāpāoho, engari mahi hākinakina, toa hākinakina koe i roto i ngā rā. Hei tāu, nā, ā, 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 Stace, ā, e, e, i na, e, nā tō pāpā pea koe i napinapi i roto i te ao pāpāoho, he tangata pāpāho anō hoki, nē? Nā reira he pukenga ō kōrua, e, nā reira pea i āhua māmā kē atu ai te wāhanga ki te ara tāpokopoko i takahia e kōrua, ko tā kōrua āhei Ki te whakamahi i ngā pūkenga e mau nei i a kōrua, e āhua māmā ake ai tā kōrua takahi te ara i takahi e kōrua i roto i tēnei ao. Ahakoa tēnā kōrero āu, me te tika pea o tēnā kōrero āu, e whakapono pū ana au kei roto i ngā Māori katoa te pito mata ki te ako i te reo. Kei roto i ō rātou whakapapa, mai, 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 taka rawa mai ki tēnei wā, kei reira tonu, engari kei roto i te nuinga o tātou e moe ana, hoi anō tā tātou he whakaoreore, he whakaohooho i te reo i roto i a tātou. He rerekē te Pākehā, he rerekē te Hainamana, ērā atu iwi e ako ana i te reo, ētahi wā ka kuhu mai rātou kāre he māharahara, kāre he, he, he mamaetanga, kāre he aha. Ka haramai rātou, oh, he reo tēnei hei ako māku. Engari anō te Māori, ā, ko te taha wairua, ko te tapu, ko te, ko te whakamā, ko te aha atu, ko te aha atu, ngā momo taupātanga katoa e, e uaua nei ki ētahi o nei tātou te ako i te reo, te kuhu mai rānei ki te whare o te reo, ki te hapori o te reo. Ā, nā reira, e, engari, ko, ko ērā taku, taku akiaki i ō tātou matamata huānga o te ao Māori nei, kei roto i a koutou, kei roto i a koutou, hoi anō tā koutou he, he rapu i te ara e oho ai te reo i roto i a koutou, kia tīmata ai koutou ki te ako. Ā, ka tīmata ana koutou ki te ako, ā, ka rongo koutou i te hua, i te hua o te ako i tō tātou reo, te hua ā-wairua, te hua ā-tinana, te hua ā-ngākau, ērā momo, te tini o ngā hua ka puta, e mōhio ana koe, e mōhio ana tātou, he tini ngā hua ka puta i te ako i te reo, i te mōhio ki tō reo tupuna. Engari nā te mea i noho ahau i waho i tēnei ao kōrero Māori, kei te maumahara tonu au ki te kōingo o te ngākau ki tō tātou reo. Nō reira e aroha ana au ki a tātou, te hunga kāre anō kia whai arero reo Māori, ā, kei te mārama pai au ki tēnā mamae, ā, ko tāku, ko te aro ki te whakamahu i a tātou anō. Ki au nei, he wāhanga nui tēnā o te mamae e, e noho taumaha nei i roto i a tātou katoa. Nā te mea ka rongo te wairua i te, i tō tātou reo Māori engari anō te hinengaro me te arero ka kore e whakaae kia kōrerotia te reo o ō ake tūpuna. Nō reira, ka pēhea te wāhanga ki a kōrua mahi whakaako? Whakangungu i te hunga ehara i te uri Māori, engari ka nui te kai ngākau mai. Ā, pērā me ngā mahi whakaako e whakahaeretia ana e kōrua ki te reo tātaki. Te kaha tini o ngā mea, oh, he kairipoata, he kaimahi kei reira kei te reo tātaki, ka nui tō rātou kai ngākau mai ki te reo Māori. Ka rerekē ake tērā kōrero whakatītini i a rātou, ka pēhea rawa rānei tā kōrua āki, tā kōrua whakatenatena i a rātou, kia ngākau nui mai ai, kia ako mai ai, kia kōrerotia te reo ērā mea. Ka whakanui a rātou hei haumi mō te reo, nē. Ka mutu he mea nui, he mahi nui tā rātou hei whaka, hei whaka tipu i te āhua o te taiao mō te reo Māori, ā, ki te hanga, āe, waiaro pai, ki te hanga i tētahi taiao pai mō tō tātou reo kia tipu ai, ā, kia matomato ai. te tipu. Nō reira, he mahi tā tēnā, tā tēnā o tātou e noho nei i Aotearoa nei ki te whakarauora i te reo. Take e tino harikoa ana au i tēnei rā, i tae takirua mai kōrua. Ā, he, he kapa, he aro ā-kapa kōrua tahi, mō te reo Māori te take. Ā, kua roa kōrua e mahi, engari e, ma, e mahi tahi ana kōrua. Koia ahau i tino harikoa ai, ehara i te mea i, ha, i, i tae takitahi mai koe, ehara i te mea i tae taki mai koe, i tae takirua mai koe, i tae mai kōrua ki te kōrero tahi i te wā kotahi. Um, nō reira me pēnei pea te pātai e haere ake nei. He aha ngā tino pūkenga o tēnei wahine e noho atu ana ki tō taha? Ā, kua āta kitea, kua āta rangona, ā, kua āta arohaina e koe i roto i tēnei haere, i roto i ēnei mahi e mahi ana e kōrua i a ia nei. Hū, he uaua te whakautu i tēnā pātai. I roto i te kotahi haora. He, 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 i te mea te, te, te tini o ngā, o ngā pūkenga, tē taea te whakahuahua i roto i te wā poto. Engari ko te, ko te mea mīharo ki au o, o tēnei wahine e noho nei, ngā wā katoa ko tana ngākau e hotuhotu ana i runga i te, te hotunga kia āwhina i ētahi atu tangata. Ahakoa ko wai, ka whakaae ia ki te tono a tēnā, a tēnā, a tēnā kia tautoko ia, kia āwhina ia ahakoa he aha te kaupapa, me taku mīharo ki tērā, i te mea Kāre au i te pērā. E tae mai ētahi tono, ka mea, kāo, kāo, ka hoa tēnā. E, ko taku pāpā pea tērā, taku taha pāpā, engari, te taha ki taku pāpā. Engari anō tēnei, ko te, ko te ngākau, he nui, e kōrero ana tātou mō te ngākau nui. Kāre anō au kia kite ngākau nui atu i tōna. E, me te aroha nui kei roto i a ia, he, he aroha mutunga kore, e, he māmā, kāre he māmā kō atu i a ia. Kāre he wahine pūmau i kō atu i a ia. He uaua te, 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 te taki i, i aku whakaaro katoa i roto i tēnei wā poto nei, engari e, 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 e tino tika ana te kōrero kua tangata katoa au i a ia, kua rangatira katoa au i a ia. Kāre, kāre kō atu, kāre kō mai tērā. Kua, kua tino kite au te hua o ēnā kōrero i te mea i, i pērā rawa ia i te wā i puta ai te tono kia haere kia haere, oh, kia, kia noho tētahi o kōrua, kōrua tahi rānei, ki te hui mō te reo, mā, mō te reo o Ngāpuhi, i tū ki Te Tai Tokerau i tēnei tau. Ana, ka tae mai a Stacey me te mīharo o Ngāpuhi i te mea i tae mai ko ia, uh, hei kaikōrero matua ki tēnā o ngā huihuinga me te whakaaro iho. Uh, te hanga nei he nui rawa tana aroha ki a Matua Wasi. He aha ia nei i taetae ake ana ki tēnā huihuinga mō Ngāpuhi te take? Koia koe, ka whakapā mai a Papa Wasi, ka mea mai, He aha te nama a Stacey? He aha? He says, oh, e hei ana mātou ki a ia mō tā mātou hui e pā ana ki te reo. I said, well, ka haere tahi māua. He goes, Kāo, kāre koe i te pīrangi ki a ko, ko Stacey e pīrangi. Ah, koe reira mai. Mai ruku hine. I was like, e hoa. Okay, kei te pai. Anyway, he rawe, he rawe ki te kōrero mō te reo, me te whakatipu tamariki i te reo, te tuku ihotanga o te reo, ērā whakarauora, kaupapa whakarauora i te reo. Kei a ia katoa ērā, ērā momo mātauranga. Stace, kaua rawa koe e huna i ō whakaaro, me kōrero pono, i te mea ngā wahine ngākau pono koe. Me pono rawa te kōrero. E aha rā ngā tino puke a tērā tangata, tō hoa, e noho atu ana ki tō taha. Kua kitea e koe. Ka oti tēnei kōrero i te kotahi miniti. Kua āta arohaina e koe. Tērā pea kua tupu ake tērā aroha nui i te tīmatanga tae noa ki tēnei wā. He aha rawa ngā pukenga mauna i a ia e tino arohatia ana e koe? Oh, he purotu, kona, ka mutu. Mutu atu, mutu atu! Kao, kao. Uh, Ka tae anō, ka kōrero mō te ngākau nui, ka hohonu te whakaaro. Whakatoi noa iho, engari he mea nui hoki te, te katakata, uh, te noho piri. Engari, uh, Me pēhea au e mihi ki tōku waimarie i tēnei ao kia hono mai ki tēnei. Nō reira, koia te whakatinanatanga mai o aku wawata katoa. Ā, kāre au i māia ki te wawata, engari kua tutuki. Ā, nō reira, ia rā, ā, ki te, ki te mate wawe au i tēnei ao pērā i tōku māmā, ka mōhio au, ahakoa pēhea, kua whakapau kaha au kia pai au hei hoa mōna, mō ake tonu atu. Koinā taku waimarie i tēnei ao. Nō reira, ko tāku ia rā, ko te whakatutuki, ā, i ōku wawata, i ngā wawata kua kōrerohia e māua. Engari tētahi pūkenga ōna, kāre anō pea kia tino kōrerotia, ā, ko te taha ki te ao wairua, ki te ao karakia, he mea nui tēnā ki au. E, e mārama ana au, tokoiti tonu mātou ngā wāhine ka taea te kōrero, ā, ngā i ngā kōrero wairua, ngā kōrero mō te ao wairua, ngā tohu, ērā āhuatanga katoa, he rētōtanga tō tēnei tangata ka kore pea e kitea e te marea, engari kua whai wheako ētahi, ā, nā te mea kua whakangunguhia ki ngā karakia tawhito, engari ka mahi tahi māua kia āta tiaki i tana wairua i a ia e kawe ana i wērā mahi nui, ā. Ka tino mihi au ki tērā āhuatanga nā te mea he, he, he paihere kei waenganui i a māua, otirā he mahi hai mahi māna, engari māku ia e tautoko, ā, kia tutuki ai, kia taea ai e ia. Engari, ā, ka taea te, te kōrero mō ōna pai, ā, mō te kotahi hāora neke atu, engari ehara tēnā i a māua. He, he kino ki au te whakarongo ki ngā mihi, engari, he tino kino. Engari, ā, e tautoko ana, e ngana ana au ki te tautoko i a ia kia puāwai, kia tino angitu ai, ā, ki te tutuki tēnā kaupapa, ā, kua pai pea taku noho hei wahine pūmau. Mm. I tūtaki rānei tō māmā ki a ia? Ka. Whai wai rānei? Ka. Mēnā i Taku mōhio i, i kōrerohia ia e tētahi matakite i toroa e tōku māmā, mm. nā te mea i kōrero mai ia. Ka pēnei te... Āe, ka pēnei te hanga. Uh, i, you know, tāroaroa, uh, purotu, uh, kai te whare wānanga ia i tēnei wā. Wēnā kōrero katoa. E, e tino hāngai. Uh, Inahea ke tēnā kōrero? Ah. I mua tata atu rānei tō kōrua tūtakitanga mai, nō? 2000, 2000, te tau 2000. Nā te mea i mate tōku māmā i te tau 2002. Mm. Mm. Nō reira i mōhio au mēnā ka, ka āta noho au, ka, manawanui. ka manawanui ahau, a tōna wā pea ka tae mai te tāne i te tāria e au. Mm. Me te aha kua pai, pai e rā kōrero. Ka mutu kua rekoatahia. Kāre koe i tae mai ki tō māua mārena, nō reira kāre koe kite. Yes, ahakoa i tonoa koe. I, re, i, i roto, he kōrero anō tēnei. I Rotorua mātou. I reira te. 200 tāngata me te tūru kotahi e wātea ana, te tūru kotahi e wātea ana. Mahoe au te kanikani. Te rārangi mua rawa, rārangi mua rawa o te katoa. Kau, kau, kau e noho ki konā, mō Julian tēnā, tēnā tūru. I ahi tautau. Uncle, uncle, neke, neke, mō Julian tēnā tūru. Tino pai te ngahau. Ah, tino pai te ngahau, tāku i rongo ai. I kōrerohia a Wharehuia. Aroha mai, ka kotiti tēnei kōrero. E, e, erangi a pā mai tētahi wairua ki te ngākau nā ka kōrerohia au. I kōrerohia a Wharehuia. Ko roa kei ia e noho ana hei, ehara i te marumaru, i kōrero mai koe Pouwhirinaki. Pouwhirinaki te wā o te porotaika anō ki. He ara ngā tino akomanga kua ngoto iho ki te whatumanawa, e, whatumanawa, e, i runga anō i ngā āki mai a te kaumātua rā, ā, ki a koe ka korua tahi tonu. Ā, ko te hūmārie, te, te whakaiti, te whare o te whakaaro nui, koirā tana tino kōrero. Ka mutu, ehara i te kōrero noa, i te mea i, i, i āta whakatinana ia i tērā kōrero i roto i tana kawe i a ia, i ngā horopaki katoa. Ā, ka mutu, ā, ka noho koe ki ōna rekereke, anō nei, ā, ā, he tangata Atua e whakaatua ana i a koe. Ā, ka rongo koe i tērā momo wairua, ehara i te mea, ā, ko tana hiahia kia horapa tōna mana kia rongonui ai ia, ā, kia kauanuanutia ai ia, kia whakautetia ai ia, engari e hiahia ana ia ki te whakatō. i tōna mana ki roto i a koe, kia horapa i a koe ki wāhi kē, engari ko tana whai, ko taua mana hei whakapakari i a koe. Kaua, kaua, kaua hei whakapakari i a ia, kaua hei whakatairanga i a ia. Koirā te, te hūmārie o te tangata rā. Ahakoa te nui me te hohonu o te, o te mōhiotanga. Anō nei he mea whāngaihia e, e Rehua ki te wai o te rua whetū. Engari, i, he tangata noho papatahi ki te whenua, kāre i rere ki te rangi rānō me te, me te whakahīhī, te whakapehapeha mōna anō, te rangiwhata rānei mōna anō, ka āta noho ki te whenua, he tangata, he tangata, engari he atua. E, koirā taku mīharo ki a ia. Kia, ka, ka whakapā atu au ki a ia, kia, kia rongo ai au i ana tohutohu i roto i te wā o te porotaitaka, te raruraru, he kaupapa rānei kei te whiriwhirihia, ka waea atu ki a ia ki te pātai, e, pēhea ō whakaaro, Whareuia? Ngā, ka, ka homai he, he whakautu mīharo rawa atu, mīharo rawa atu i ngā wā katoa. E hoki, e hoki ana aku mahara ki te wā e whiriwhirihia ana e māua te ingoa mō tā māua mātāmua, ana ko Hawaiki. E whakaaro ake, oh, me wai atu ki a Te Wharehuia, kia rongo ai au i ōna whakaaro e pā ana ki te ingoa nei Hawaiki mō tēnei tamaiti. Ana, pātai au ki a Wharehuia, pēhea ō whakaaro te ingoa nei Hawaiki mō te tamaiti nei? Ā, ka mea mai ia, ā, he pai tēnā. Nā te mea, ko te roanga o tana ingoa ko Hawaiki Nui, Hawaiki Roa, Hawaiki Pāmamao. Kātahi ka kī mai, ko te Hawaiki Nui, koirā tana pūtaketanga mai. Ā, ko te Hawaiki Roa, koirā tana haerenga mai i roto i ngā whakapapa mai, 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 takiaho whakapapa, taka rawa mai ki tēnei wā e whānau mai ia ki tēnei ao kikokiko e noho nei tātou, koirā te Hawaiki, Hawaiki Roa. Te Hawaiki Pāmamao, Koirā ngā pae tawhiti kei mua i a ia hei whakatutuki i a ia, hei whakatutuki māna i roto i tana hīkoi i tēnei ao, koirā te Hawaiki pāmamao. Ā, ka mīharo au i tērā whakamārama ake. Oh, jeepers! E mea ana koe, ka pātai au i tēnei, i puta mai tēnā whakautu, puta noa mai te, te koroua rā. Man! Kotahi, kotahi, kotahi anake tērā momo taku mōhio i roto i te hia whakatupuranga. E, kei a ia tērā momo mātauranga, tērā mōhiotanga kia puta i a ia tērā momo whakautu i taua wā tonu. Ā, Nā whai anō i tapaina ai. Ko au tēnei e mīharo nei, nē? E, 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 te, ko te ingoa tuarua o, o tā māua mātāmua, ko James. He mea tapa ia ki a Whareuia, nā te mea ko James Whareuia tōna ingoa. Ā, ka, ka harikoa te koroua i tērā. Ā, i... Katahi ka tono mai a Timoti. Yeah. Yeah. Hea te mate o Sam? Yeah. Ko wai, ko wai te ingoa, ka mea a Timoti, ko wai te ingoa o te tamaiti nei? Hawaiki James. Nō hea te James? Whareuia. Hea te mate o Sam? Wow. Nāianei ko te pōtiki ko mai ana Sam. Engari, ā, i mea mai te tamāhine a Pāpā Wharehuia, a Niwa, ā, ka mātaki e ia te karere kia Rangona ai te reo o tōna pāpā. Nō reira, kāre pea, kāre pea he mihi i tua atu i tēnā. Tino kaha ki te whāngai i au. Ka noho ki au. Me hoti te wāhanga ki a koe, Stacey, nā te mea kua hanga roa pea te noho tahi a Scotty rāua ko Te Wharehuia. Koia a Scotty āhua ngākau titikaha i roto i tana whai i te reo Māori, i te mea kua roa kē a Wharehuia e noho ana hei taumarumaru mōna. Te wā i rokohanga atu ai koe, i pāroa atu ai koe ki a Wharehuia, i pēhea rawa ō whakaaro mō te kaumātua nei? Me tō rāua piri tata. Ki au nei, he oranga mōna, nā te mea i mate tana pāpā i te wā 27 o tau. Māua, māua, e ngaro ai tētahi pou o te whānau i taua wā tonu. Nō reira, i mīharo au ki te waimarie o māua tahi kia whai tētahi pou whakawhirinaki pērā i a Wharehuia. Nō reira, I kī mai ia, ka kite ana tana wahine a Whaea Niwa i a māua, ka hoki ōna mahara ki ngā wā i tīmata rāua ki te whai, ā, kāre hoki he mihi e tū atu i tēnā. Nō reira, i tino pai māua ki a māua, he māmā noa iho, ka kore koe e āmaimai i mua i te koroua rā, ahakoa tana tino mōhio, he hianga hoki. Oh, tino. Ā, nō reira, koinā taku pai ki a ia. I kapi katoa i a ia te tūranga o taku pāpā. Kāre i mea ki te pērā, engari i hua noa ake, i tūpono noa mai, ko māua māua me te whanaunga tangi waenganui i a māua, ka mate taku pāpā mea rawa ake kua noho mai a Wharehuia hei pāpā mōku. Ka, ka, ka hahau, hahau poro ai māua. Ngā wā katoa, ana, ka, ka tae atu ki Ngāruawāhia i tētahi rā ki te tākaro ki a rāua ko Pāna Heremaia. Ana, ka, ka, ka hoki mai a Wharehuia i te tari me te, me te, me te, me te tīhohe o ngā, o ngā pokohiwi. He aha koe? Ka karekau, karekau, karekau. E, me whakarite koe te manahau i te mea ko koe hei, hei mīti mō taku hanuiti tēnei rā. Ērā momo kōrero, āe, āe. Engari, ka tae ki te wā, ā, ko, ko, ko mātou, ko, ko tō, ki tō mātou rōpū. Ana, ka pānui mai te, te kaimahi i roto i te tari, oh, ināianei ko, ko te rōpū tākaro, ā, ko... Ka whakapāhotia tēnei. Ki te katoa. Ā, ko Wharehuia Milroy, ā, ko Pāni Heremaia, ā, me Tiko Tarau. I reira e hikoi haere ana ki te wāhi e tīmata ai te tāora, hikoi haere ana, ka rongo au i tērā ngā, Are ui. I kata ana rāua ko, ko, ko Pāni, kata pai ana. Taku māra ki te hoki au, i te wā i tū ai a Te Matatini ki Tauranga Moana. Ana, ka tū koe i te whai, whai kōrero i taku mahara, i kōrero ana koe i runga i te ahurewa i reira taka matua rā, ka tū ka pēnei. I te wā e noho ana he kaiwhakawā, he kaiwhiriwhiri. Ā, tērā taha hianga, ērā, ērā, ērā. Ka ngana au ki te whakamārama atu ki aku hoa, ā, mēnā ehara i te tangata kōrero Māori kāre hoki te mōhio ki a Wharehuia ka kī au, whakaarohia tētahi Obi-Wan Kenobi Māori, koia tērā. Tētahi rā, hahau au i taku pōro, ka kotiti, ka kotiti, ka tuki ki te rākau. Ka whakatata mai a Whareuia, Te Manau, he hea? So, ū, te hea, nei, kōrero hohonu kei te puta i te Whareuia. Mōhio koe ki te ingoa o tērā momo rākau. Kao, kao, he aha tērā momo rākau? He goes, Eucalyptic. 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 Ko te eucalyptus, ko te eucalyptus, ko te eucalyptus. Ehara i te mea i āta whakaritea koe, kōrero hau pōro. Engari he, he, Me aro hoki ki te ao hahau poro, ki te ao jiu-jitsu, kia, kia taurite ai te aho o tō ao. Kua ako māua i tērā. Kāre e taea te wepu i a koe anō mō ake tonu atu ki te kore koe e whai oranga, whai ara kē hei, hei whakamāmā i tō ao. Nō reira kua kitea tana kaingākau i tēnei wā, ko te mamau, ko te jiu-jitsu me te karate. Ka mutu e tautoko ana au i tērā whakaaro, nā te mea ka. Ka pai te noho o tana whare tapawhā ki te whai wāhi ia ki te whakangungu, ā, ka ora ia i tana taha tinana, kātahi ka ora ngā mea katoa, ka ora hoki mātou te whānau. He rongoā hoki ētahi wā mēnā ka whakapau kaha koe ki te ao Māori me te reo Māori, ngā kaupapa Māori, he wā tōna ka, ka, Ka hemo haere koe. Ko ēnei momo mahi kei waho kē i te ao Māori, he rongoā kei reira mōku, nā te mea he putanga mōku i te ao Māori. Kei te reo Māori anō ōna tapu, kei te reo Māori anō ōna noa. Āe, āe, āe. Āe, kei reira, kei reira hoki ngā, ngā, te hunga kōrero Māori e mahi ana i te mahi, ka, āe, kei reira hoki, nē, ka kōrero Māori mātou i ētahi wā, engari he rerekē te mahi, he rerekē ngā mahi Māori. Koirā hoki te hua ki a au. Kia, kia huri ki te ao pāpāho, me te mōhio iho, tohunga ake koe i a māua tahi. I te mea ka hoki ngā tau 90, ko koe tērā e hautū mai ana i a My Time, ā, mahi reo rirangi Māori ana ērā tū hai a koe. Nō reira kua kuia, koinā te tikanga o te kōrero. Kei tētahi, kei te ao hurihuri nei ētahi āhuaranga whakamīharo, whakahōhā, whakararuraru i a tātou, i tō tātou reo i roto i te ao pāpāho. He pēnei noa ake te whakatakotoranga o ngā kupu o te pātai. O roto i au te māharahara, kia pono taku kī atu ki a koe, i roto i au te māharahara kei konei tātou e whawhai ana ki a tātou anō mō ngā maramara kua whakata, kua taka iho i te kāwanatanga i runga i te papakai. Me uaua ka tūpono kitea e tātou he ara wawae, kia kōrerohia te ara wawae, he ara wawae e ora ai tātou, e ora ai tō tātou reo, e pai ai tā tātou noho ngātahi, kia ora mai ai te reo i roto i ā tātou mahi pāpāho. Me taku mōhio pātai pakeke tēnei, engari mōu ake, ki ō ake whakaaro, me pēhea rawa tātou i a ia nei? Kua puta mai te pūrongo a te Minita, kua roa koe e mahi ana i te ao pāpāho. Ki ō ake whakaaro, he aha ia nei te mahi tika, te mahere tika rānei ka whāia e tātou? Āe, kia, kia muku ai ēnei raruraru e kōrerohia ana. Āe, me, me mutu te, tēnei mea te whāngai i a tātou katoa ki ngā maramara kai. Ā, me whai wāhi hoki tātou ki ngā kaupapa katoa pērā i a RNZ, TVNZ, New Zealand On Air, mēnā e whai whakaaro ana ki te mahi pāpāho ki tēnei whenua me reorua, Me whai wāhi ngā Māori ki ērā āhuatanga katoa, ka mutu me whakanui tātou i wēnā pūkenga. I tōna tikanga, mēnā he tangata e noho ana ki te mata o te pouaka whakaata me pakari koe ki te whakahua i tō tātou reo. Mā te aha i te, āe, ki te, ko te whakahuatanga noa iho tērā. Me inoi rawa tātou kia tika ai te whakahua o tō tātou reo i tēnei tau 2020. Ki au nei, me, me aro kē tātou ki te karamatapatatanga kia kore ai tātou e whakaae ki wēnei maramaratanga kua whiua mai ki a tātou. Ā, kua tae ki te wā, kua kite tātou i te uara o te reo, ka kore tētahi atu whenua e whakanui i tō tātou reo, e whakarauora rānei. Nō reira, mā tātou, ā, tātou katoa, kaua ko ngā Māori anake e kōkiri, e, e tautoko. Nō reira, ā, ka nui taku hiahia kia whai wāhi a Whakaata Māori ki tōna ake tūranga, ā, te reo tātaki, ā, me, me, oh, kei te mahi nui kia whakapakarihia ngā pūkenga, ā, me ngā, me te titiro a te Māori. Kāre anō tātou kia tae ki te wā ka āta whakaarohia te titiro a te Māori i roto i ngā pūrongo katoa. Engari tāria te wā, ka pēnā, koina taku whakapono, me pēnā. Ā, nō reira, he, he mahi tā tēnā, tā tēnā o tātou, engari me kaua hoki tātou e, e whawhai ki a tātou, me whakaaro ahau, oh, kei te kawea tēnā mahi e Julian, nō reira māku e aro ki tēnei mahi. Ā, nō reira māku ēnei tāngata e, e poipoi, ā, kia pai ai wā rātou mahi, pērā i tēnei kamupene a Mahutahi, a Mahitahi, kei te, ā, poipoi koutou i, i ngā rangatahi kia kia whānui ake ai te, te puna, te puna pukenga. Nō reira, kai te kite au i te pito mata, engari me whakatika tātou i ētahi āhuatanga o te tuku pūtea, ngā, te wāhanga ki te Karauna, wērā āhuatanga katoa. Koina noa iho. Ka, ka pēhea te wāhanga ki ngā ratonga hou, ngā mea pēnei me Amazon, ko te Pukamata, ērā atu ahi āhuaranga katoa. E taea rainei e tātou te whakamāori ake i a rātou? Ko tētahi atu māharahara nui o roto i au, tētahi hopo nui o roto i au, ko te taha ki te mana mōtika, ko te mana motuhake o ngā, o ngā kōrero Māori, o ngā kaupapa Māori ka mahia. Kei riro i a rātou te mana whakahaere mea rawa ake, kua tahuri mai te Pākehā ki te whakaako i a tātou me aha. Ka pēhea te wāhanga ki tērā atu ahi āhuatanga? Āe, tika tāu. Ki te whakaaro ake tātou mō ngā kaupapa pērā i a Vikings, pērā i a Last Kingdom, kei a tātou ka, wēnā kōrero katoa, ka taea te hanga kiriata, ā, ki tērā momo kounga, engari ko te rerekētanga pea, ā, ka, ki te whakapā atu tātou ki ērā āhuatanga e mōhio ana tātou ka whai utu. Kāre taea te kōrero mō ēnā kaupapa me te whakaaro ake ka kore tētahi āhuatanga e pā mai ki a koe, nō reira me, me mātanga te tangata kia mōhio ai me pēhea tana whakahaere me tana kawe i wēnā kaupapa kia kia haumaru tonu ai te hunga e, e kawe ana i wēnā kōrero. Nō reira, he tika tāu, he wāhanga ki te whakatika i ngā mana tuhi, ngā mana whakahaere i ngā kaupapa Māori, ā, nā te mea ka taea te kawe ki te ao, kua kite tātou i a Taika Waititi me tana kahe, kaha i roto i tērā ao, engari, ā, me mataara tātou, ā, ki, kei warea ā, ngā whakaaro kei riro hoki ngā, ngā tika me te mana mō te kōrero mō te Māori ki tangata kē. I te mea kua āta arumia kōrua, nē, e ētahi, mō te whaka, wētahi tāima kei te kimi whakamāoritanga noa iho nei ētahi, nē, engari ko te wairua auaha Māori nei ka ngaro, ka kore rānei e whāia. Nō reira ka pēhea tāu ki kōrero ngātahi ki ērā atu hai kamupene e haere ake ana ki a koe me te kī ake, oh, hai whakamāoritanga noa iho nei tā mātou e whai ai. E riro mai ai he rawa Māori, te tikanga kē ia ka whakapau atu ki ngā kaupapa taketake ake nā tātou. E, ko te āhua tonu, kei te āhua tonu o te, o te, o te pakihi e tono ana, ā, te nuinga o te wā ka, ka noho ki te kōrero, ka hui ki a rātou, Ā, ka āta noho ki te kōrero, he aha, he aha koutou i pīrangi ai ki te ingoa Māori, o he aha koutou i pīrangi ai ki tēnei, ā, wāhanga o te reo ki waenganui i a koutou, he aha, he aha, he aha te, te pūtake o tēnei tono, ā, kia, kia rongo ai au i ō rātou whakaaro, kia mōhio pū ai au e, e houtupu ana rātou ki tēnei kaupapa, ehara i te mea ngutu kau noa iho nei. Ā, engari, um. He, he take nui tēnei, e pai tō, tō whakaara ake i tēnei kaupapa hei take kōrero mā tātou, nā te mea, i, i tērā wiki rā, ka, ka noho au ki tētahi pae kōrero i a Pukamata, ko Pukamata te kaiwhakahaere, te pakihi tonu o Pukamata. Ko rātou i te whakahaere i te kaupapa nei, he kaupapa e pā ana ki a Matariki. Ana, ka kōrerohia ngā kōrero mō Matariki, ka mea rātou, oh, pēhea ngā karakia, ka takina, pai ana kia, kia taki karakia koe, e pā ana ki a Matariki, kāre, kāre au e taki karakia. Kau, kau, kau i runga i tēnei, i roto i tēnei momo horopaki. Oh, he aha i kore ai? Ki au nei, ko ētahi wāhanga, ko ētahi āhuatanga o tō tātou ahurea, me tiaki tonu tātou ki a tātou anake, e, ētahi o ēnei wāhanga nei, me tiaki hoki tātou i te tapu i roto i ā tātou mahi. Ko tātou tērā, e mōhio ana tātou ētahi āhuatanga, ā, tukuna kia rere ētahi āhuatanga, Oh, me āta tiaki, me āta poipoi e, e, e tātou, kia, kia mau tonu ai te tapu i roto i ā tātou mahi. Nō reira, ko ngā karakia nei, ā, ka, ka mea ngā kau, kaua e hopukina ēnei, kaua e, kāre au i te taki karakia i roto i tēnei horopaki, nā te mea, ko ngā karakia nei he mea homai e Pou Temara, he tapu kei roto, he here, he here kei runga i ngā karakia nei. Ā, nā reira, ā, e, me mātanga te tangata, me mōhio te tangata, he aha ngā mea e pai ana kia tukua e ia kia rere, He aha ngā mea e tika ana kia kohaina atu ia ki ngā pakihi Pākehā, ki te aha rānei? He aha ngā mea me, me pupuri, me, me, me noho, kia noho tonu ai te tapu i roto i ēnei, i ētahi o ā tātou āhuatanga, ētahi o ā tātou tikanga, ētahi o ā tātou āhuatanga. Ā, ā, nā reira, ā, he, he take nui tēnei. Ko te mea pai o ngā pae pāpori nei, ā, he, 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 he huarahi, ā, ki ō tātou matamatahuānga i tāwāhi, i hea ake rānei, ki te kimi, he huarahi mō rātou ki te kimi i te hononga ki ēnei momo āhuatanga o tātou, ki, ki ā tātou tikanga, me haere au ki hea mēnā kei te piki tētahi rōpū i te maunga ki te pōhiri i te tau hou Māori a Matariki, me haere au ki hea. Engari ko te āhua o tērā mahi, me waiho kia tūmataiti tonu, kia tapu tonu. Engari, he pai ngā pae pāpori, ā, kei reira tēnei rōpū, anei te kōrero mō te rōpū nei, ka piki rātou i te mai, o te pani o Te Mataaho, ka rere ngā karakia ki a Matariki hei pōhiri i te taha, ka pai, ka haere atu au ki reira, kia rongo ai au i te wairua o tērā kaupapa, kia, kia noho mai ai ko tērā kaupapa hei wheako mōku. Engari, ko te kaupapa tonu, ki au nei, me kaua e whakapāho. Ā. E wā anō hoki ōna ka, ehara i te mea ka hōhā kōrua, engari ka, uh, ā, e hoki nei aku māra ki tērā kōrero, uh, e tupu kūmara e ohu e te anuhe. Ā, kua tino ohu pea kōrua i ētahi tāima. Ka pēhea rawa tā kōrua, uh, uh, ehara i te mea pāpare, engari ko tā kōrua whakatau ake i ngā mahi i tika ana hei mahi mā kōrua tahi. Kia kaua rawa kōrua E titiro ana koe ki a i runga anō kei a e te kupu whakamutunga. I te mea, kua tino whāia, kua tino arumia kua. Kua te mea, ka titiro ki taku waea, ka rau te whakautu i te mea. Engari anō tēnei, ka whakautu, ah, ai, kei te tangata ka whakapā mai ki a au. Ko au te papa. Ka mea, Stace, kāre a Scotty te whakautu i tana waea, engari pai ana kia mahi i tēnei mahi, āe, āe, kai, kai reira ia, ka tae atu ia. I te mea i kōrero, i kōrero mai koe mō te whare tapawhā, nē, ka pēhea, ka pēhea rawa tā kōrua haumaru i a kōrua anō? Tā kōrua hanga rānei i tō kōrua whare tapawhā e pai ai tā, tā kōrua, tā koutou noho tahi, noho ā-whānau nei, e, e ora mai ai koutou hei whānau kotahi. Kia kaua rawa kōrua e whakaroherohengia e ngā, e ngā tini kaupapa o te wā. Yeah, he pai tēnā pātai, engari ko te, eh, ka Kare au te karakia, mōhio. ka karakia. Ētahi wā ka karakia, he karakia, kei te, kei te karakia kia, eh, kia tāwharautia mātou, ā, You know, ka whirinaki māua ki a māua, ka tautoko māua i a māua, e mōhio ana ia mēnā kei te, kei te korokoro o te parata ahau, e mōhio ana au mēnā kei te korokoro o te parata ia, nō reira māku ngā tamariki e tiaki, māna rānei ngā tamariki e tiaki kia wātea ai ki te whakatikatika i te hinengaro, i te ngākau, i te wairua. Ā, ka mutu, ko ngā, he, he rongoā hoki ā māua tamariki ki a au, Mēnā kei te rongo au i tētahi āhuatanga rerekē, tētahi āhuatanga taumaha, pāmamae, aha rānei, ka tahuri ki ngā tamariki, ka whakapau kaha ki ngā tamariki, he wā poto noa kua mahea. Nā te mea, ka hei reira ka, ka noho tahi me ngā tamariki, hei reira ka mōhio koe, he aha te mea nui o tēnei ao? Hei, he, he aha, ko te, ko te kōrero mai, ko te whakahāwea mai a te tangata nei i au, hei aha māku, titiro. Anei, anei te mea nui. Hei aha māku ngā kōrero, ngā whiu o te takiwā, ngā. E tino pērā ana i ētahi tāima? Ētahi wā, e. Mō te aha te take? Ko, ko, aua. Te pūhaehae, te aha rānei, ētahi wā, e mōhio koe, mēnā kei, kei mua koe i te, te aroaro o te tūmatanui, kei reira ētahi e hia ana ki te, ki te tope i a koe ki raro. E pērā ana ki a kōrua tahi ētahi tāima, ki a koe nōki, nē? Āe. Kāre e taea te mahi tēnei mahi, te mahi hei kaipāpāho me te kore, ā, me, me te noho hei tino tauira o te paruhitanga o te tangata, kāre e taea. Ka mutu, koina tētahi āhuatanga o te papori pāpāho. Ētahi o ngā tāngata ka whakapā mai ki a mātou i te reo irirangi, ka tere tonu te whakahāwea me te patu i te tangata. Ka mutu, ko tāku ki a koe, he māmā ake te patu i te i te wahine, me te whiu i te kupu ki te wahine. Nā te mea, koina tētahi āhuatanga i roto i tērā tangata, tana kore rata ki te wahine. Nō reira, me maea tātou, me, me whai tāwharautanga, engari, ki te whakautu i tō pātai, ka kite au i te tiro ngako o te kaupapa, mēnā ka kite au i te wairua pai o te tangata, ka ngana ki te āwhina. Engari kua hapa au, I ētahi wā, ā, kāre e taea te kī kua pai aku mahi katoa, engari kua ngana. Kua ako hoki au, ā, he aha ngā ara hei whai, ā, he aha ngā ara uaua, he aha ngā mea me karo au, me ako au ki te karo. Āe. Me ako koe ki te kī kāo, kāre au i te wātea. Ā, he uaua. He uaua rawa, nē? Nā te aha i pērā ai, ki ō whakaaro? Ā. Tana ngākau nui, kei te pirangi te āwhina i ngā tāngata katoa, ahakoa ko wai. Mai anō, mai anō koe e pērā pū ana, nē? Āe, koina te āhua o tōku māmā. Nē? Āe, nā whai anō pea. Nō reira e āhua ranga kore tā te aha? Um, āe, engari he mea nui ki au, mēnā ka, ka kī mai te tangata he hoa piripono au ki a ia, ka mahi nui au kia, kia tino tautoko au i a ia. Ā, ka whai whakaaro ki ā, tōna ao, ka pātai au pēhea ia, he mea nui tēnā ki a au. Koina tētahi tūranga ā, i tōku ao me mātua whai wāhi ā, ahau ki te, ki te whakatutuki. Ā, nō reira ki te whakaaro au, te nuinga o aku hoa he wahine. Ā, nō reira, mēnā kai reira au, hei hoa piripono me, me pai taku mahi, koina tētahi mea nui ki au, kia āta whakawātea au i au anō, a whakaaro nei, a ngākau nei, a mahi nei, ā, ki te noho piri me aku hoa piripono. Nō reira he oranga. Moe ana tātou. Mēnā, mēnā ka, ka whakapūrero koe i a koe anō ki mua i te aroaro o te motu whānui ki te pakanga, ki te tohe mō ngā kaupapa Māori, mō te reo Māori, ka, ka whakahāweatia koe. Nō reira. Ka whakahāweatia. Kei waho te hunga ahikauri, kei waho te hunga kiriweti, te hunga kakī whero, ka whakahahani i a koe. Ka mutu ko ētahi o te hunga whakahahani i a koe, nō roto kē mai i te ao Māori, ka mea au ki a rātou, Kei waho rā te hoariri. Kāti te pakanga ki a tātou, me mutu te pakanga ki a tātou anō, kei waho kē rā te hoariri. Me mahi tahi tātou, engari he iwi hā, pūhaehae te iwi Māori, mai rā anō tērā āhuatanga, nō reira, koirā te pūtake ki au nei o ētahi o ngā, o ngā toki e rere nei i te takiwā ki te tope, tope iho i a koe. E tika tonu tāu, e whakahohau ētahi taima, he kaha kē ake tā tātou manaaki i te rāwaho tērā i tā tātou manaaki i a tātou anō, me taku hoa, mai anō, mai anō tērā āhuaranga. Nō, nō reira, nā, i, i kī mai kōrua, ko kōrua anō tō kōrua whakawhirinakitanga i ērā wā, i te wā e taka, e taka iho ai kōrua ki te korokoro o te parata. He aha tētahi atu kahu pītongotonga e pūreke ai i a kōrua, i tua atu i a kōrua anō, ā, ka mutu ka āta whakamahere rānei kōrua i tērā, i tērā kahu pītongatonga, ka āta tuituitia rānei e kōrua, ka tūpono rānei kōrua ki tētahi kahu pītongatonga e pai ai tā kōrua taumarumaru i a kōrua? E pai, he taupuatanga kei roto i ō mātou whānau, nē, te whānau whānui. He pai te, te whanaungatanga i waenganui i, i ō māua whānau, whānui katoa. Ā, nō reira, ā, i mōhio koe, ētahi wā, ā, kei roto koe i te, te hohonutanga o te tapu o tētahi kaupapa, engari ko te pātai ia me pēhea tō whakaputa i a koe kia, ā, kia whakawhenua anō koe i a koe, kia wātea anō ai koe ki te kawe i ō mahi o ia te rā, o ia te rā, me te aha, me kimi koe i tērā momo rongoā mōu anō kia kore ai koe e tītaha ki te rua o te raruraru. Nā reira, ko te whirinaki atu ki ētahi atu wāhanga o te whānau, ētahi, mōhio ana māua, ka, ka noho māua i ētahi wā ki te kōrero, e, ko ā māua kōrero, he kōrero kia mōhio ai māua i tō māua, ki tō māua waimarie i tēnei ao. He tuanui kei runga i a māua. Ngā mea māmā noa iho nei, ngā mea, i ētahi tāngata ka, ka wareware i a rātou ki tō rātou waimarietanga. He tuanui kei runga, he tamariki ora, kei te ora māua. He kai kei te tēpu. He kai kei te tēpu, he parāoa kei te whata. Nō reira e waimarie, waimarie māua. Me mihi tērā waimarie, me mōhio ki tērā waimarie mā reira ka, ka mōhio koe ki tēnei mea te whakaiti i kōrerohia e Te Wharehuia i roto i tana whakatauākī rā. Koirā tētahi kahu pītongatonga e kōrero nei koe e tāwharau mai ana i a māua kia kore ai e Rere ki wīwī ki wāwā, e kore ai e whakahīhī rawa, noho whakaiti tonu. Me te, me te hua ka puta ki a māua i, i te āwhina i ētahi atu tangata. He, he, he oranga wairua, he tānga wairua tērā mēnā ka kite koe i tētahi atu tangata e whanake ana, nāu, nā tō mahi, ko whanake tērā tangata, ko eke ia ki tētahi taumata. Ana, he, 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 he oranga Wairua he ronga, oranga ngākau tērā. Ki au nei, ā, mēnā kei te noho piri koe me tētahi, me ngaki koe i tō ake māra, kia pai ai tō noho tahi, kātahi ka māmā ake tō ao. Ā, ka hāneanea te noho, ā, ka wātea koe ki te āwhina i ētahi atu. Mēnā kāre koe te noho haumaru ki te kāinga, me uaua ka puta atu ki te āwhina i ētahi atu ki te, he, he uaua ngā mea katoa. Nō reira, ā, me maumahara tātou kāre tonu te tokomaha o tātou i te noho haumaru, ā, kai te noho hiakai ētahi tamariki, nō reira he nui tonu ngā mahi me kaua māua e pōhēhē e pukumahi ana māua. E pukumahi ana te māmā takakau e ngana ana ki te whāngai i ana tamariki. Nō reira, me mahi au, me tautoko au i a rātou. Koina taku mahi ka takoha putea, ka mahi au i ētahi mahi mā ngā ratonga, ā, ka tika. Nā te mea kua waimarie ahau, kua wātea au, kei te pai tēnei māra, nō reira me. Tarutaru māra, tarutaru. Nō reira, Koina te āhua o te noho hei Māori, me kaua tātou e whai whakaaro ki a tātou anō, kaua ki tēnei whānau, whānau, engari ki te whānau whānui. Me tētahi kōrero āku hei e, e, e ārahi ana i au, nāku anō tēnei kōrero, me, me kaiponu kia āwhina i te tangata. Me kaiponu kia āwhina i te tangata. E, me, me whai whakaaro koe ki a koe anō, me tō hauora, hauora ā-tinana, ā-hinengaro, ā-ngākau, ā-wairua, ērā momo āhuatanga katoa o te tangata e hauora ai te tangata. Me whai whakaaro koe ki tēnei te tuatahi, kātahi koe ka pakari ki te āwhina i ētahi atu. Ki te whakapau rawa koe i tō kaha ka heke tō hauora, mēnā wā ake ka māuiui koe, kua hea te hua ōu ki ētahi atu tangata mēnā kei te ngoikore koe. Nā reira, koirā te, te huarahi ki ngā mea pēnei i te jiu-jitsu me te karate, ērā mea. Koirā taku, taku kaiponu i au anō, kia, kia kau au e whakaae ki ngā mea katoa. Ētahi wā, mō, mō, mōku kē tēnei wā. Mōku kē tēnei wā, koinei te wā mōku anake ki te mahi i te mahi e hiahia ana au ki te mahi hei oranga mōku. Koirā te kaiponutanga e kōrerohia nei. Ā, kua tāpungia e koe tēnā wā, mōu ake, kāore e taea wai ake rānei tā ka pōrearea. Hei oranga mōku, hei rongoā mōku. Nō reira, kaua e whakatū kaupapa i te wā o tēnei mahi. Kei te rongo koe i tērā reo? Engari koirā te kaiponutanga e kōrerohia nei. Ko, me kaiponu koe i ētahi wā. Me kī koe kāo. Me kī koe kāre taea, kāre au i te wātea, ko te, ko te tiaki tērā i tō kaha, i tō hauora. Kia puta anō koe ki te āwhina, kua kaha koe ki te āwhina. Ehara ahau i a Ihu Atamai. Erangi i rongo au i tētahi wairua o tō tērā kōrero whakamutunga āu, e hāngai hito ana ki tētahi o te tokotoru e noho iho nei. Koina, koina, ko tō pai e moe ana koe ki te pānui i waenganui i ngā rārangi. Kia, Kia mau ai a koe te wairua o te kōrero. Ko te mea kē, kāore atu mōhiotia nei mehemea kua, kua tino ngoto iho ki te whatumanawa o te, o te tangata. I rongo, i rongo koe i te kurahuna o te kōrero? Ā, anei, anei kē te kurahuna. Nō reira, tēnei pātai te haere ake nei, kāore ōna patanga ki, ki te kōrero whakamutunga. Engari, Stace, um. Ai rainei kua oti a koe te whai i tēnā, te wairua o tēnā kōrero, kua whakatāpungia koe tētahi wā mōu ake, kua kore rānei koe e pērā, he aha rawa rainei? He māmā ahau. He uaua. Tērā whakautu mai. Ā, tika, tika. Anei ahau e hītako nei, ā. Me kī pēnei au, he pai ake ia ki te hāpai i tērā whakaaro. Kei au tonu ētahi whakaritenga pērā i te tau hōkai, ara te yoga, ērā mahi katoa. Ka mutu, ētahi wā ka noho tītaha tātou. I tēnei wā kāre au te tino whai wā ki te whakangungu, ki te aha rānei, kei te rongo au i te rerekētanga. Engari he āhuatanga hei whakatika, ehara i te mea ko au tēnā mō ake tonu atu. Nō reira, ahakoa ehara au i te tangata whakatakoto rautaki, kua kite au te hua o te whakatakoto rautaki kia kī, ok, tae noa ki tēnei wā, ka mahi nui, kātahi ka wātea me whai i tētahi atu. Taihoa, i kī mai koe, ehara koe i te, ehara koe i te wahine whakataka, whakarite mahere rautaki? Ehara tērā i te. Ehara i te tino whakapono atu ki tēnā kōrero. Ehara tērā i tētahi āhuatanga o tō mātou whānau, engari kua ako au. Āe, mate au ki te ako. Mm. Nō reira, ko au te kai whakahaere me te kai whakarite mahere mo te, yeah, āe, mo te whānau. Engari, he mea ako tēnā, ehara i te mea he, he āhuatanga tūturu, āhuatanga noa o, o tōku ao. Yeah, kare au e tuhi mahere. Ka hōhā ia ēnei kare au i tuhi hea aku hui i te wiki. Ka tae ka puta au i te hui, ka hei taere koe ki hea? Oh, he hui tāku ki hea. Kare koe i kī mai i te mai. Oh. Oh, rongo hoki au i. Ko tae ki te wā kei te whai marriage counselling. Engari, he, he rawe ki a au te, te mahi tahi, uh, te haere ngātahi ki ngā hui. Ka kore pea e tino pai ki ngā tamariki ngā wā katoa, engari kua āta mātaki au i ngā tamariki, kua whakarongo au ki ngā tamariki. He pai pea te mutunga o Whānau Living, nā te mea kua 13 a Hawaiki. Me kaua au e e wepu i a ia, ā, nā te mea ko tana pūhuruhurutanga tēnei me wātea ia ki te whai i tōna ake ara. Ko tangata, ko tangata tana tama ināianei. Āe. Roto i te wā poto. Oh, nei, kua tino, oh. Yeah, nō reira. Whakamataku e au. Mēnā ko koe te, te māmā, te whaea, te, te pāpā rānei o te whānau, me whai whakaaro ki ngā, ā, ki ngā taumata o ngā tamariki i tēnei wā. I whakapā mai tētahi mō te kōrero mō te ao tōrangapū, ehara tēnā i au i tēnei wā, he nohinohi rawa nō ngā tamariki. Engari ā tōna wā pea, wai ka mōhio, wai ka mōhio. Kua āta kōrerohia tēnā take e kōrua? Me, me taku mōhio e kore kāhore, kua, kua whakapā atu ētahi ki a kōrua me te kī atu, me te inoi atu, tahuri mai. Ngā tai katoa o te uenuku kua whakapā atu ki a ia. Ki a, ki a, ki a, ki a koe tonu ake. Kaua rawa ki a kōrua tahi, ki a koe tonu ake rānei. Ētahi wā engari ki a ia. Āe. Ka pēhea rawa tō whakautu atu ki ērā tū hai tāngata? Um, Ma te pōrangi nahenahe tēnā mahi, aha rawa ai. Ētahi wā ka whaka, ētahi wā ka reo te whaka. E, i, i, i tae mai tētahi tono i ngā rā tata nei, nē rā? Engari ka reo, ka reo e whakaae, ka reo e whakaae. E. Kōrero hōrere tērā. Kau ko tēnā momo tono. Nē? E, e, e. E whakaaro, e, kua āta whakaaro rānei koe ki tēnā ao hei mahi māu i roto i ngā tau te haere mai nei, kua whakaaro rānei koe, ā, horekau rānei tō paku ohia ake kia tahuri atu ki tēnā ao? Oh, kāo. He, he, he maha rawa ngā kōiwi kei te kāpata. Kei rūrūhia e tētahi. Kei tōia mai kia whitikina e te rā. Engari kua kite au ētahi o ngā member pāremata i āianei he kōiwi o ngā kōiwi. Tika, tika. Ei, kua, kua, he rite tonu te tono, he rite tonu te tono mai a Reipa, nā Hinara i tētahi tau, Rōpū Tōrangapū Māori, Mana, Engari i taua wā, i te nohinohi noa iho ngā tamariki, ka rau i pīrangi kia haere ki Te Whanganui-ā-Tara ia te wiki me, me te mahue whakarere i ngā tamariki nohinohi nei ki te kāinga hei manaaki māna anake. E takaroa au ki tēnei, o wai ka mōhio, mēnā ka, ka pūrere rātou i te whare, ko māua anake kei te whare, wai ka mōhio, tērā pea a taua wā. Engari i tēnei wā, ā, E, kua kite au he, he, he ao kai tangata tērā, tērā ao. Mm. Uh, ka mutu, uh, kua kite nei tātou i te, te whanonga o ētahi i roto i tērā whare. He momo, he momo tērā, tērā. Me akiaki tonu i te iwi Māori kia tuku pōti. Koina tētahi mahi nui i tēnei wā. Nō reira, ko te tino wairua o tana kōrero, ki te kīia koe he tangata angitū, ā, me tae rawa tō mahi pai i tēnei ao ki wāu tamariki. Ki au nei, kāre he hua mēnā Ka kīia e te hapori he tangata mahi nui, he tangata mōhio, engari kāre ō tamariki te whai ngā hua me ngā, te aroha nui ōu, kāre he take. Yeah, i kōrero mai, I think, nā, tā Te Wharehuia rānei te kōrero nei, ki a ia, e mōhio ai te tangata, e mōhio ai te tangata mēnā he angitū ia, pātai ki ana tamariki. Nē, mā ana tamariki ia e kōrero. Ki te kore ngā tamariki e kī, oh, he pāpā pai, kua mōhio koe, kāre i tutuki i a koe te kaupapa o tō ao. Nē. Nā rawe tēnā kōrero. Ā, ehara au i te tohunga pāngarau. Pīwai katoa au i roto i te kura tiwhikete mō te pāngarau te take. Te aute, te aute! Kua rongo au mō ngā kaiako pāngarau o te aute. Whare wānanga Wikitōria. Ā, um, te pae tawhiti. Ā, i tua atu i ngā kōrero tōrangapū kua, kua kōrerohia e, e tātou i mua tata ake nei, ā, parea tēnā ki tahaki mō tētahi raro. Te pae tawhiti e whāia nei e kōrua. Ā, kua āta kōrerohia, kua āta wānangahia e kōrua ko te pae tawhiti ka oti a kōrua i roto i te 10 tau te haere ake nei, ka mutu mehemea kua oti te kōrero he pēhea rawa tōna hanganga, tōna āhua, E menemene mai ana koe te hanga nei ko. Ko ahakoa e kōrero ana māua mō te, mō te rītaea a tōna wā, mō te whakatā i roto i te kaumātuatanga e mōhio ana māua e kore, e kore e pērā. Me te hoki ki Te Arawa noho ai? Well, koirā te hiahia ia, a tōna wā, a tōna wā kia hoki ki, ki te kāinga. E kore rawa e whakatā, e mōhio ana māua. Engari e kore e whaka, e kore e mutu te mahi. Mōhio tonu māua, mēnā e ora ana māua ka haere tonu ngā mahi. Nō reira, me roa te oranga. Nō reira, koina tētahi tino rautaki, me ora māua, me, ā, kua, kua tae kē au ki tētahi pakeketanga kāre, kāre tōku whaea i tae ki tēnei pakeketanga. Nō reira, e mihi ana au ki tōku waimarie ia rā, ā, koina taku, tētahi tino whāinga kia tae atu au ki te 90, 80 mā aha. Kōrua ko tō teina, kua kōrero tahi kōrua mō tērā tū hai āhuaranga? Āe, āe, kua wāhi kōrero. Nā te mea kei te mārama ahau ināianei ki te moumou o te ngaro atu i te wā 40 mā aha o tau. Kāre te paku hiahia kia pērā. I te wā i tae mai ai ki konei, ko te kirimana i te Whare Wānanga o Te Kunenga ki Pūrehuroa, e toru ngā tau. Ana, ka tutuki ngā tau e toru tuatahi, ka whakaroahia ake mō te toru tau anō. Ana, ka tae mai a Tā Meihana Jury. Ana, ka hui māua, ka, oh, kia mutu tō kirimana, ka aha koe? Oh, ka hoki au ki te kāinga. Ka mea ia, kaua e hoki ki te kāinga. Say, he aha i kore ai? Ka mea mai ia, ka whakakaumātuatia koe e tō iwi. Ka kohurutia koe e tō iwi. Me noho koe ki Tāmaki, me piki koe i ngā taumata o konei. He wā tōna ka hoki koe ki tō iwi. Engari he, he, he tamariki rawa koe mō te hoki ki tō iwi i tēnei wā. Ka kohurutia koe e rātou, ka whakakaumātuatia koe e rātou. Nō reira, me noho ki konei, me kimi ngā, ngā arawhata i konei, ngā taumata i konei hei, hei kakenga māu. A tōna wā, ka hoki koe ki te, ki tō iwi. Ko te mea waimarie e tata ana ki Rotorua, nō reira, māmā noa iho te hoki atu ki Rotorua ki te tautoko i ngā kaupapa a te iwi ahakoa hea. He awa māmā te hoki atu ki Te Waipounamu. Me Te Waipounamu anō hoki ētahi wā. Ā, mahue au te kī atu me haere ki Te Waipounamu. Kia kaha tonu ai ngā ahi o te kāinga. E rawe Te Waipounamu, ā, rawe te noho ki Te Waipounamu. Oh, me te mihi ake ki a koe, i a tātou e kōrero ana, te mihi ake ki a koe i te pai o tō poroporoaki ki a Huirangi. I te, i te hōtaka o Marae. Kei te kōrerohia tonutia tērā hōtaka. E tokomaha ngā tāngata e kōrero ana mō tērā. Nā koutou anō te hōtaka i whaka, yeah. me te pai o ngā kōrero tuitui i ngā kaikōrero. Me te whakarite i a Marae hei marae mō te motu ki te tuku i wā rātou poroporoaki ki a Huirangi. Take i āhua mīharo ai au i te pai Ka noho ko tēnā kaupapa, me te mōhio iho, kāore tātou e whai wāhi ana ki te āta tuku i ā tātou poroporoāki, engari ākina tātou kia kōrero, ā, nā koutou anō i whakamarae mai ia marae, ā, i runga i te pouaka whakaata, e āta tuku ai tātou i ā tātou poroporoāki ki te kaumātua rā. I a koe e kōrero ana mō te karakia, nā Jamie Tuta pea, nā Ruakere rānei tētahi kōrero ki a au e mea ana he hui e whakahaeretia ana e te Kaunihera o Ngāmotu, me te ohia ake kia, kia tākina he karakia e wai ake rainei, ā, ka haere rātou ki a Huirangi, ka kī atu ki a Huirangi, haramai ki te, te tātaki i ngā karakia nei. Ka kī atu a Huirangi, āe, māku te karakia tapu nei. Ko te ingoa o tēnei karakia, Kutia te Rīpene. Ko te Kutia te Rīpene, ai pēhea nei? Kutia te Rīpene. Katia te Rūpene, Rīpene, rā, rā, karakia tapu tēnā. E, ā, e whaiwhai ana i ngā kōrero. Ā, engari tērā kaumātua. He hianga pērā i a Te Whareuia, nē. Tērā, tērā, tērā reanga. Tērā reanga i mōhio ki te ngahau. Ko te reanga kei raro iho i a tātou, kāre i te mōhio ki te ngahau. E hanga pērā ana tō tātou reanga i ētahi tāima. He hōhonu rawa, e āhua, tapu, tapu rawa ngā, me, me mōhio hoki koutou ki te ngahau. E pai te wairua o te ngahau. E whakangahautia te, te hunga e whakarongo ana ki a koe. Āe, āe, tautoko ana i tērā kōrero. E, e, tēnā kōrero. Me te mihi atu ki a kōrua, o te tūmanako ia ka tau tonu ngā tauwhirotanga o te wā ki a kōrua tahi, ki a kōrua tamariki, ki te whānau whānui. Engari e mihi nui ana i tae, i tae tahi mai kōrua. I tae tahi mai kōrua ki te kaupapa. Kua nui tēnā. Tēnā koe e hoa. Tēnā e te tuakana tēnā. Kia ora.